Orang untuk apa tuh? Kan buat buang doang. Mana itu cuy? Ini proses blasting kondensor. Kulkasnya mampet bro. Tapi kemana gue mana sih mas? Coba ini. Enggak. Nih pakai ini nih. Kalau pakai toson kagak kuat. Kita pakai ini dulu, nanti pakai R11. Biar pada rontok. Tembak pakai Freon. Yo. Ini di jalan orang di gang sempit. Wih, hitamnya. Lagi. Enggak itu. Masih cairan lagi. Masih ada itu sih. Pecah-pecah enggak? Enggak ada. Enggak ada. Ini pecah-pecah dari Enggak ada. Tambahin lagi. Aus. Oke. Pelan-pelan aja. Udah keluar. Terus. Jos. Gimana orang ini aja habis minyak. Gila. Itu kan, itu tuh yang dimakan tuh. Keluar kayak ini apa? Tai cicak ya. Yakin itu tuh semua ini. Terus. Aus. Kental banget ya. Sisa-sisa kemarin, musim kemarin kan. Jeblasnya doang. Udah bening nggak? Udah bening. Yakin itu kan di sini.
Aduh guys, mabok tener guys. Pusing guys. Untung ada obatnya nih. Tuh, mau obatnya tuh. Tuh. Bersih. Bersih. Sini ada. Taruh obat nih kayak gini. Coba tekan yang kenceng. Sampai aku itunya mesinnya bilang ampun, ampun. Belum nih, belum ngomong. Ayo. Merah. Aku tutup dulu. Dah. Enggak. Nyeruput nih. Atau nyedot. Nah, gitu, tuh nyedot. Nyedot ini. Tuh. Jangan. Mampet nih dia. Flashing evap. Udah bersihin semua. Vakum. Filternya aman. Olehnya begini. Nih. Bisa bentar doang. Enggak terlalu tegang itu cuy. Macam. Tuh tiba tuh jadi bagus nih. Mampet nih. Mana sih? Kemana itu arah? Udah on belum sih? Ada. On nggak? Aduh, setan.
Tekut ya bunda-bunda lebih setan ya. Iya bu ya. Kemana ini? Ini hasilnya lagi dipakai. Ngulang lagi. Isi freon. Pakainya apa nih? Kayak harus digambar. Gimana bos? Hasilnya bos? Dingin kah? Biar dingin das ya kue. Nanti ora mencedas. Oh yang bohong nanti. Adem. Jos pokoknya.